Hola, buenas tardes, buenos días, buenas noches, no sé dónde vean este video, que creo que lo vea mucha gente, ya que pues, es un video donde yo me pueda divertir mientras estamos en cuarentena. Y básicamente lo que voy a hacer en este video es hacer una fogata con los materiales que encuentre en la calle. Bueno, vivo en un lugar donde se me es capaz de hacer una fogata con mucha facilidad, entonces pues voy a usar este canal de YouTube para hablar conmigo mismo y para divertirme un rato en lo que pasa toda esta cuarentena. Pues básicamente este es el video. Pues la poca gente que lo vea, pues espero y le guste. No sé si se les haga entretenido verme yendo a por palitos, pero espero les divierta a las pocas personas que vean esto. Pues aquí voy a andar recogiendo palitos para hacer mi fogata y pues quiero que vean lo bonito que es mi calle. Realmente no hay nada. Son unas casitas al fondo, pero aquí en la parte de la calle donde estoy yo, pues no hay nadie. Entonces, pues puedo hablar con mucha confianza. Entonces, eso me gusta mucho. Bueno, acá hay una ramota que que me voy a mochar, básicamente. Me voy a llevar a mi casa. Pues lo que voy a estar haciendo es agarrar palos para hacer la fogata y para tener leña. Los voy a estar dejando ahí. Y voy a recolectar varios y a ver cuántos recolecto porque creo que son las 5 de la tarde y con el cambio de horario, em, pues como una hora más tarde, desayuno una hora más tarde, ceno a la 1 de la mañana. Realmente este cambio de horario más la cuarentena me ha cambiado mi modo de vivir drásticamente. A ver, lo chido de acá es que todo está enterrado. Es una calle pavimentada, pero hay pues, aquí cera. Y está interesante como todo esto está tapado. No encuentro la palabra para la palabra de esto, pero bueno, no me acuerdo de la palabra, pero bueno. Pues estoy pensando en meterme a este terreno, que no sé de quién sea, porque tiene un buen de, como se puede ver, tiene un buen de palos. Voy a intentar no hacerlo, porque no sé de quién sea. Y no me gustaría que alguien entrara a mi terreno y se lleve mis palitos. Ay Dios. Bueno, voy a buscar palitos hasta por allá. A ver qué ondas. Igual es un video para que aprecien la naturaleza y no tienen basura, por favor. La naturaleza es algo muy bonito. Miren, nomás, qué bonito. Esto puede servir. Esto sirve. Voy a llevar. Me lo mocho. No sé de quién sea. Pero se viene conmigo. Es muy bonito ese lugar. Me relajo mucho. Y creo que es cuando me siento afortunado de vivir en un lugar muy lejos de la ciudad y con pocas personas en estos días. O sea, sí, no. Porque si estuviera en la ciudad, pues, no sé, me sentiría menos solo. Porque pues hay gente, o sea, vives en una casa, sabes que hay gente al lado de tu casa, o en un departamento sabes que hay gente abajo o arriba de tu departamento. Pero aquí no hay nadie. O sea, aquí solo escucho a los carros de los vecinos, los pocos carros que vienen, porque ahorita no hay nadie. Todos están encerrados. Y aprovechando para echarme una caminata y agarrar palitos. Yo no creo que eso es algo malo, digo, es cuarentena, pero
si salgo con precauciones y no toco a nadie y creo que aquí no hay nada infectado, supongo, pues no creo que es algo anormal. Lo que sí tengo miedo es que hay una serpiente, porque sí me ha tocado ver serpientes aquí cerca. Una vez una coralillo de cerca y pues sí me asusté. Y pues lo único que me preocupa acá, porque aquí lo del COVID, no, según yo aquí donde yo vivo no, pues no hay nada de malo, o sea, mientras haga todo bien, no toco a nadie, no voy a casa de alguien, creo que todo está bien. Creo que es una buena, es algo bueno para mí que yo vivo en un lugar lejos de la ciudad. Es una ventaja vivir lejos de la ciudad. Me pregunto quién verá este video y me escuchará hablar. Y yo solo ando caminando y ando por palitos. Igual vi un poco de basura, tengo que empezar a recogerla. Siempre traigo una bolsa, pero si encuentro basura, pues la recojo y no sé, la tiro. Igual intento recolectar las tapas de las botellas. Eso sirve muy bien. Digo, como para el leñita, estos palitos creo que sirven muy bien. Así que voy a mochar unos cuantos. Voy a mochar unos cuantos, muchos. Ahí se ve mi cabecita. No soy muy profesional al momento de usar la cámara, perdónense algunos enfoques, desenfoques, no, o iluminaciones o cosas así bien raras. O acerco mucho la cámara a algún lugar y les molesta. Pero pues no sé, alguien que use el teléfono para hacer videos, para tomar fotos. No solo fotos para paisajes, pero ya. Pues llevo un bastante aceptable. Está aceptable, está bien, está mamadísimo, está trabadísimo. Ese palo que está ahí recargado, no sé si sea de alguien o qué onda. Porque yo lo veo ahí recargado por algún motivo. O sea, digo, lo puedo quitar, me lo puedo llevar, pero yo digo que alguien lo agarró y lo dejó ahí porque le sirve. Así que ese palo lo dejo, lo respeto y lo dejo. Me ganas de ir por ese palo que está ahí. Pero no me quiero meter a propiedad que no es mía. Hay mucha cosa. Que tengo ganas. Que está muy bonito. Pero luego cuando camino por acá, siempre escucho ruidos como de animalitos que pasan por ahí. O sea, son conejos la mayoría de las veces. Porque cuando vengo en la noche por acá, pues luego veo conejos. Se espantan y se van, pero espero sean conejos. Y no serpientes. Voy a pasar un ratito. Voy a pasarme al otro lado. Pero no voy a estar mucho tiempo porque tengo miedo. A ver. Oh, bestia. Ya está. Qué bonito está este terreno. Cuando sea grande me lo voy a comprar. A ver. Son de ramas. Ay, es que hay muchas hojas. Pienso de que allá abajo habrá un nido de algo. De algún ser vivo. Que no le gustaría ser molestado. Y yo creo que si lo molestan, creo que no será nada bonito. Pero bueno, con unos palos me basta. Vamos a ver. Hay unos palitos. Ay, güey. Ay, qué miedo. Es que sí da cosa. O sea, si estuvieran donde estoy yo, tiene como que profundidad, como que si lo pisas, te vas para abajo. Pero bueno. Lo que me sorprende es que hubo 8 minutos de video. No sé cómo. Pero bueno. Tío. A ver, voy a los palitos. Listo.
misión cumplida. Hay unos ahí, pero me dan cosa. O sea, algún animal. No sé si es la casa de alguna serpiente, de un conejo. Yo que fuera un conejo, me vería muy mala onda ahí molestándole al pobre conejo, al pobrecillo. Ahora el tema es llevar todo eso hasta el final de la calle, hasta mi casita. Voy a intentar llevarlo con una mano. De todos modos ya tengo más ramitas y troncos en mi patio. Entonces, pues, ahí lo dejaré. Dejaré esto con los demás. Hola, bestia. Me lo llevo todo. La bestia, no sé cómo me lo estoy llevando, pero bueno. Me agarré todo de un tirón. Todas las ramas me las llevé. Pero vale, acompáñenme hasta mi recorrido hasta mi casita. Hasta el final de la calle.